Hi! Another content na naman po itong gagawin ko today. Dito po sa office namin, meron pong celebration ng Indonesian Festival. Makikigulo po tayo and then i-check po natin yung anumang food, ang mga nasa Indonesia, yung mga specialties nila. Ihahanda po ngayon. Actually, every year po kami merong ganyan, merong Filipino Pasko, yung sa Pasko po, Christmas party. Meron po sa Thailand, Indonesian. Yung Vietnam po, medyo madalang kasi ang Vietnam celebration nila is also celebration of Chinese New Year. Wait lang po natin later on. Akit po tayo sa 7th floor. Tulong po tayo ng konti kasi nag-prepare ang mga ating ka-co-worker na Indonesian. Tulong po tayo. May mga portion po na hindi ko po pwedeng ma-video sa inyo. So, pasensya na po, ha? Okay. Ini是男的，开哦，导台戏就先放上电，因为配上比较好看。对，那个本来那个是因为我家有过马铃薯，所以我就Beef po ata ito. Yan po ang mga food ng Indonesian. 先寄给我呀，你等一下再寄给我，可以吗？我是假装也拿一个，我站这边，你帮我照一下。哎，漂亮的，没照的。Kain po ito, Indonesian food. 我手上我不知道，我放到蒜头嘛，我的黄姜放到手上，香料一定有蒜头。Indonesian food. 没关系，没关系。Ito gawa lang po ng aming co-worker, hindi na binili yan. Lahat po yan, puro gawa nila. 那个大锅我已经拿去下面洗水，哎，这个是督导要用的，是不是？没有那边可以用啊。 Meron silang soup. Let's see. Anong soup ito? 你要用哪个？啊，你要用哪？你要用几个？我的是比较大的嘛，是不是？一个一样吗？这样吗？对，我的是这边的比较大一点。你用这个？嗯。哦，那这个要用。 Tutuloy po ang aming celebration later on. 还要再洗一下吗？我不知道耶，这个好像这个都洗够了耶。我是洗过了，然后呢再带来。拿下去，先洗一下，等一下再拿。阿令，哎，他说你是叫你阿令，那个男的 Noodles lang po ito. Yung Indonesia may goreng. 那个 May 拌蛋你要怎 goreng. 么样？这是可以做饭。 And ito yung kanilang 这样会有这样子 barbecue. 吗？ Medyo dry. 是干净的，因为我朋友帮我。 Tapos, in every occasion, meron sila talagang ganyan. Yan, in every occasion. Yellow rice. 就是那想煮到这么久，好久没有煮菜，然后你要怎么弄？ Kamu mau ke bawah ya? ya tunggu ya buat hiasan dulu. 这种可以这样子，哎呀sorry 这个呢，就是这样子嘛，给它这个花做花这样子，就是可以插到这边，这样子插中间啊？对呀、一下再可以做花，然后再放中间啊，这边旁边的可以。我先去洗东西，先知道。说装饰。这个是什么东西？bawang goreng ya? Bawang goreng nanti baru taburin. Nanti waktu mau makan baru. Iya, kayaknya ini lebih cakep deh. Nanti tiga sila Sate. sate. 要吃的时候是这样，这个酱， Ayun. 这样子孔。哦，
懂懂。微微哎，我还有辣椒在那个底下，我们可以 Ito 洗 nga 完这 po 个。 pala yung kanilang 哎， sauce. 要这个袋子 Pagkakain ko, isang sausaw yung beef ay yung kanilang karne dyan sa sauce. 先放这边，我要拿下去。这些吗？很怕掉下去。这些吗？对对对，全部放进去。还有哎，爸爸，你 Ayan, na-arrange na po yung chicharon. 爸妈什么？在这里吗？哎，这个是什么？Sebenarnya semuanya gua mau itu si Suha bilang nggak usah coba. Tambahnya kayaknya kurang. 5KS Ini ya, ada ini ya. Mau ngasih pun放进去啊，ngasih pun放进去好了。 mau minta minum ah. Ini limunnya kan itu limung, nggak ada. Enak ya, Nana? Gua di bawah Kurang tadi bilang. asam aja, Ji. Ada pingkoinnya tau di mana? Pingkoinnya. Có. Không được. Ang sige, kung nasa bibigyan ako. Minta, mi ambil aja. Dahil na po tayo sa vodka. 看起来全部来，不要只一个。过来了，拍照。看起来好像只一个。谁的威啊？你就只一个。谁的威啊？那其他我没看到。你不是没有吗？Enak. 对吧？不买的呀，我什么你新的？对，但是还是要接啊。我会把我自己调慢一点吗？ini kayaknya udah berapa? Ano yan, Ben? Lemon. Lemon. Supaya masuk gua kopi di bawah semua masuk. Mana esnya? 好啊。先快点，先放。记。Anyway, Chi的手袋。 Itu pandan punya 没 siapa? 有，没关系。Eh, yang manis, Suha. Santi yang manis. now, then ang vodka. Oh, sama 这里，这里是你们的好朋友。 Nancy ku 先 yang 拍一个 manis. 普通的，一，哎呀，没放下，一、你不要动下去哦。二、三。等一下，我有四，等一我在挡住肚子。下，我有4个东西。多漂亮！你是没办法从这个走下没有，你要去后面，去那个对对对对对 belakang. 对呀。 Situ maju ha. Oh, di mana? Nah, Gak ada nama. gua jangan di depan ah. Sudah. Ini belum ah. Pakan ng ano. 对，我买 Ito na po ang natira sa 给我狗狗吃的 pagkain. 发票可以吗？ Kain po lahat sila. 可是没有统一编号哦。啊？公司统一编号吗？有。 Eh, maraming salamat po sa panonood po at dito po nagtatapos ang aking vlog. Sa susunod po, abangan nyo na lang po yung content namin. Maraming salamat po. Thank you po. Subscribe and follow.